Hola amigos de YouTube, estamos trabajando con una Jeep Commander 2006, problemas de misfire. A esta camioneta anteriormente se trabajó, ¿verdad? Con el problema del misfire. ¿Cuál era el problema? Muy comúnmente, a veces pues te puedes ir con un escáner, puedes leer los códigos y decir si algo anda mal, ¿verdad? Si son una bobina, el escáner te va a decir si anda mal en el sistema de las bobinas, si una está leyendo mal. En este caso ya se descartó todas las posibilidades de misfire, bobinas, bujías, flujo de aire, cuerpo de aceleración o throttle body, y no está el problema ahí. Y nada más me marca el cheque engine y me dice el código P0175 Fuel System Banco 2 Sensor 2 Banco 2 Sensor 2. Y me di la tarea, prácticamente pues ya no pudieron encontrar el problema, y ahorita acabo de encontrar el problema. Me metí muy a fondo y encontré esta información, ¿verdad? Aquí está el sensor de oxígeno. En general son dos sensores, uno de temperatura y uno de oxígeno. En la computadora no tengo este voltaje, 2.5 volts. En consecuencia, la señal que va a la entrada no me está leyendo. Pero este voltaje, yo le apliqué un voltaje externo a este sensor y no tengo esta señal de salida. Perdón, tengo la señal de salida que viene siendo 2.5 porque lo bypassé, hice un jumper. Pero este voltaje se cayó a cero. Y el voltaje de entrada me daba 1.27 y luego se caía el voltaje. Entonces el problema es en la computadora, que no tenemos este voltaje, se está cayendo, y este voltaje de entrada no me está leyendo, o me está leyendo muy alto. Por dentro de la computadora tiene circuitería. Posiblemente un comparador entró en saturación, la cual me mandó un alto, o sea, un voltaje 1.27. Por eso es que me está leyendo, ahorita en este momento ya me está leyendo que el sensor está high. Pero previo ya hice ya muchas pruebas. Quité la computadora, chequé voltajes, aquí se los puedo mostrar. Estos son los voltajes que chequé en el pin 4, que viene siendo primero arriba, 2.5 volts, es lo que me tiene que dar la lectura aquí. Muy común en estas camionetas, cuando tiene problema de misfire y ya le buscaste todo lo que conlleva lo que es misfire y no le encontraste, los problemas los tienes en los sensores de oxígeno o los catalizadores que están tapados. En este caso, visualizado aquí, vamos a checar, vamos a leer, vamos a ir para atrás, ok, vamos a leer el código. Ahorita yo lo tengo desconectado el sensor y lo pueden confirmar. Aquí me dice Heater Control Circuit High, Banco 2, Sensor 2. Eso quiere decir que está desconectado. Lo tengo desconectado. Entonces, ok. Nos vamos a ir para atrás. Vamos a leer los datos de los sensores de oxígeno. Nos vamos a las gráficas. Vamos a seleccionar los 4 sensores que tiene esta camioneta. Banco 1, sensor 1. Banco 1, sensor 2. Banco 2, sensor 1. Y banco 2, sensor 2. Si lo pueden notar, tengo la referencia de mi sensor es 1.27 volts
Y este voltaje de referencia me lo proporciona la computadora. El amarillo, no sé si se alcanza a notar, déjenme enfocar, 1.27 también, este amarillo. Y es ese sensor el que nos está, supuestamente nos está marcando que está malo. Ahorita está apagada la camioneta. La vamos a encender. Ahí está prendida la camioneta. Y vamos a leer nuestro dato. Si lo podrán alcanzar a notar, tenemos variación en cualquiera de los sensores. No debe de sobrepasar el volt. Un volt no debe sobrepasar el sensor de oxígeno. Y si alcanzan a notar, este sensor, el banco 2, sensor 2, tiene 1.27 y lo tengo desconectado. Eso quiere decir que la computadora, el circuito de lectura del sensor de oxígeno entró en saturación. ¿Sí? Si ven que chequea demasiado la camioneta, no sé si, bueno, aquí no sé si se puede sentir. Creo que sí. Y esa es la falla del misfire de esta camioneta. Si alcanzan a notar la variación que tengo, perdonen ver, pero se está moviendo mucho la camioneta. El sensor 2 no está leyendo. Cuando enciendo la camioneta, se le quita el que se menea mucho la camioneta, el chequeo. Sí. Y mi RPM está entre 800 y 700. Cuando empieza a bajar el RPM es cuando empiezo a tener la falla, pero porque el sensor de oxígeno no me está leyendo. Muchos dirán, dice, ok, ya checaste esta información y todo eso. Sí, bueno, pero encontré que la computadora está leyendo mal. Muchos le cambiarían muchas cosas y no encontrarían el problema. Aquí les estoy dando una solución para que descarten los sensores de oxígeno, que es la causa principal para de que nos tenga misfire en este tipo de camionetas. Casi la mayoría del Chrysler hace eso. Tiene un problema de un sensor de oxígeno o la computadora está leyendo mal y ya. Por aquí le puedes buscar muchas cosas y no le puedes encontrar. Pero aquí les dejo esta información. Déjenme apagar la camioneta para que puedan checar. Este es el sensor banco 2, sensor 2. Casi la mayoría de los 4 sensores así está. El pin 4 es el voltaje de referencia, el 3 es el de lectura, este es el voltaje de referencia también, el 2, y esta es la tierra. Si pueden ver, esta es la misma tierra para otro sensor. Vamos a darle vuelta. A lo mejor se va a hacer muy largo el video, pero es para que le puedan entender un poquito más. Aquí son todas las pruebas que hice. Permítanme tantito para verles otro punto de referencia. Permítanme. Aquí está el conector del sensor de oxígeno. Para que descartes esa posibilidad de que el sensor ande mal, puedes hacer un jumper de entre el 4 y el 3. Poner un jumper aquí, prender la camioneta y ver si te está dando lectura del sensor. Si no, si te está dando lectura alguna vez que hagas el jumper, puedes decir que el sensor estaba malo. Anteriormente, bueno, este es otro tipo de pruebas que puedes hacer para detectar si un sensor está dañado, si está leyendo o no leyendo. Porque posiblemente el problema también lo tengas en el cableado, que esté trozado, qué sé yo. Aquí están los conectores de la computadora, donde va el sensor, bueno, en este caso en el sensor 2. Así está la computadora. Pin 1 al 10, del 29 al 38. Espero y les sirva esta información, ya que esta camioneta ya lleva casi 15 días y no la han encontrado. Y hasta ahorita esto fue lo que encontré. Ahora necesito esperar nomás la parte para cambiársela y funcionará.
Espero y les sirva. Saludos.